Degaga dena nataroki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Mupekko beccu'na pada kama-kama, taroki maneng. Namo mannia madecengmi padatta rupa tau, nadeke narekeng deceng tu Puang Allah Ta'ala. Atulungi nasaba waramparang, atulungi nasaba paddissengeng, ataupun mendoakan saja orang jadi baik, itu sudah luar biasa nilainya dalam hidup ini, insya Allah. Tapi begitu pula sebaliknya. "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Pagauki anu maja, amo de nissengi sininna pakkampongnge, naisseng Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wisseng je sappo." Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamase marajana Puang Allah Ta'ala, kemane mukki sipada nawereng umuru malampe, adisingeng, awatangeng, makkotoro pemeng teppe', sehingga topada engka sibali pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh, dan alhamdulillah bisa ditunaikan secara berjamaah. Mamagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawalai nasibawa appala mallecung-lecung, saba'ni narengngi pallomo-lomo Puang Allah Ta'ala ri lino, nennia salamakengnge sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai panutan kita semua, insyaallah. Jamaah subuh yang dirahmati Allah, tentu de' namabela pole parissengetta maneng makkeda dunia ini adalah tempat untuk membekali diri. Dunia ini pasti kita tinggalkan. Sehingga narengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala pada masaraiwi aleta. Ri sesena engkai mateppe' ri Puang Allah Ta'ala, nennia mateppe' engka sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, angengkangenna suruga sibawa neraka. Iyako tau naisseng alena tau macca tuo, mesti nasarai alena. Pada-pada yakko HP-ta tappai seddingngi makkeda melo cappu casna, tappa massiga-siga kitu lo cas sisiga. Padena tappake ko diga casna. Sehingga sining tomatoa malebbikeng engka hadere, idi ko ipahattoni aleta makkeda musti bokongi aleta iyaro sebelumna to lemba onrong riasengnge alam akhir. Magi naparellu isarai alewe? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala sebenarnya de'to napaja masaraiki. De' namelo Puang Allah Ta'ala mite atanna manrasa-rasa. Batena Puang Allah Ta'ala masarai atanna, napalollorengngi Quran. Al-Quran ini sebagai petunjuk, sebagai pedoman hidup. Jadi itu Quran sining tomatoa malebbikeng engka hadere, ya, sikanja'na ibaca, nennia irissengngi ise'na. Na yakko macca bammi bacai, pada nanae magukkewe sesanna pakkapala Quran, napala 30 geso, neke de' nissengngi parellunna jenne. Nasaba napalami na de' nengka nagguriwi ise'na. Napala 30 geso na de' nissengngi cara mandi junub. De' nissengngi makkeda makkuewe sebenarnya sempajangnge. Ya, nasaba magai napalami, nabaca, neke de' napahang iyaro, nagguriwi ise'na. Nah, iya ko engka pakkapala Quran, na de'ro nagguru-guriwi ise'na, palingan napakemi marima sibawa pertandingan. Tidak bisa diamalkan. Makanya pesantren kita, ako Jumai pada-pada yottiwi, insyaallah. Ada pengajian. Ada juga pembelajaran kitab gundul tentang fikih dan sebagainya. Sehingga ero ana'ta de' napala bawang Quran. Ya, naissengngi, napahangi iyaro ise'na. Ya, sehingga bisa diamalkan. Makkutoni tu di mana sini tomatoa malebbi engka hadere, taniaki pakkapala Quran. To rajin-rajin tona halo maringkalinga. Bahkan kanja'na itu yakko maccarama tau, ya, pakanja'ki tolinna aja to mangaji. Malebbi iya tu maringkalinga carama sebenarnya lai mangaji. Nasaba iyaro yasengnge carama, tania wettu makasana, wettu-wettu tertentu pa. Iya tu mangaji wedding mato ku bolata matu. Nah, ini kapan lagi ada penceramah? Supaya irisseng iyaro ise'na ero Qurangnge. Jakka matu ribaca-bacai, loki pasae, kurangi ola'e, ilangnge ola'e, kurangi metere'e. Padahal tu ribaca ro wailul lil mutaffifin. Ini penting. Masih banyak hal-hal yang lain sini tomatoa malebbi engka. Jadi Al-Quran itu luar biasa. Batena Puang Allah Ta'ala masyariatanna, napanunnu Qurangnge melalui malaikat Jibril diantar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Iya siro engka siaseng Nabi. Iya siro Nabitta Muhammad sallam jelaskan lokko rupa tau lettu makkukue. Iya. Degaga wedding mulle selle-sellei ise'na itu Quran. Apalagi membaca Quran itu adalah sesuatu pekerjaan yang sangat mulia. Iya. Ya ko nasengnge Ustaz Adi Hidayat, guru kita, ya, namun kita cedde mi. Yang penting sesuai hanya dia itu mengaji. Ya. Ini membaca Al-Quran itu luar biasa, Bapak Ibu yang hadir. Bahkan malewani tengkalinga hadisna, "Iqra'ul Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Ya. Iyaro naseng Nabitta makkeda, "Baca ro Qurangnge ro, baca Qurangnge." Nasaba takkappui matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, mancaji pattulung ri sesena tau engkae mewa sibawa Qurangnge, bettuanna baca Qurangnge, insyaallah. Ini luar biasa. Ya. Anak-anak kita sekarang, nauzubillah min zalik. Artinya, mereka kecenderungannya HP. Mereka kecenderungannya hal yang lain. Saya masih teringat tahun 91, 92, 93. Tahun 91 itu kelas siddi ka sanawiyah. 93 utemma sanawiyah. Engka gurutta yaseng Pak Buhari, ya nakkeda Pak Buhari, "Lomana massepe te magguru?" Ai, marimpa si pole Titi Aji lo Amparita, lomana massepe. Engka massapeda kasi aga. Pada akhirnya, Bapak sekalian, sini tomatoa malebbi engka teri wettuero, iya ko to jokka-jokka ri pallawangenna bola, menerima maringkalinga engka to mangaji-ngaji. Iya, okko masigi ya, engka mangaji. Pallawangenna mangaribi issa. Iya ko labu kassoi, irita nais tinro-tinro lo masigi. Termasuk di wettuero, tollo moppang ko masigi magguru tajwid. Saya ingat sekali, tahun 91, 92, 93. Apa iyaro ko tallo, gak guru ule ko baji. Guru te Pak Buhari, Pak. Nappa degaga warani makkeda, engka to iyaro guru dan sebagainya, degaga. Alena pada makkukkuewe. Nah, lain-lain metoni modele makkukkuewe, Pak. Itulah sebabnya sekarang keberkahan ilmu itu jauh beda dengan dulu. Nasaba, iyaro makkukkuewe tomatoae, dena namitau tentang gurunna anakna. Dena namitau cella-cella gurunna anakna. Padahal itu adalah sumber ilmunya orang itu dari guru. Itu kuni melo mabbarakka paddisengnge sini tomatoa malebbi engka. Jadi ini penting untuk kita semua. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Kuniro monro siddi tanra makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala luar biasa batena masaraiki. Nah, selanjutnya, iya tomi tu nawedding isare aleku tutu mupa. Ya, biasa tengkalinga haddese'na sikenna nasengnge Nabitta, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Rekeng memenni alemu sebelumna narekengi Puang Allah Ta'ala. Ya. Saraminni aleta. Ya. Sehingga engka tauro masarai alena luar biasa. De namelo mellai bere jama'na ku masigi. Masari yakko nallai bere jama'na ku masigi. Engka to tau dega sara-sarana tubuh. Nengkalinga tebbang. Samanna tattutu mettoi iyaro parengkalingae. Tattutu mettoni ro ati. Deji ga sara-sarana. Ipangajariwi justru mewami. Mega rupana napau, yase pi naidi sini tau-tau bikin catering. Sementara engka tau luar biasa bate masare alena. Engka toro masare alena, de namelo mellai tahajud. Luar biasa. De namelo mellai sempajang duha. De namelo mellai sikkiri'na. De namelo mellai baca Quranna. Ai, tau nasare alena. Sehingga bapak-bapak sini teman-teman bikin kehadire. To makkuingero le sete makkeda pabbere jama sekalina mate matu. Okko mopi bicarana tolino manessa meni tau salama. Wih, mate pabbere jama kasi. Luar biasa. Ya. Saya baru-baru ini boleh menceramah ke daerah Pao, Pinrang. Makkedaro jamaah iya nase iya mate bisa se. Degaga tau meddangi lo masigi. Tuli sigande bene. Lattu matoa. Iya, ko subui. Pokokna mala naseng ero mancaji jangi lokko naseng pakkampongnge. Mancaji jangi naseng ero. Iya nengka lalo ada muhai, melo tama loro itu. Iya nengka lalo sai tama serai. Iya nengka lalo ro mancaji jangi, onro pabbere jamana. Iya. Namo naseng imang ini datto. Ko subui. Alena metto nomoro siddi tama masigi. Na iya ko makkoni modele'na sini tau-tau mabbiking kadere mate tassiddi to na de napaji rampe ro decenna bere jamaah dan sebagainya. Nassai tau itu makkeda tau salama itu. Iya. Apa iyaro ko madangi tau de nisseng maga sana? Mukkuru makkeda tau salama de nisseng. Saya pernah juga dapat satu penjelasan tentang orang yang dalam keadaan sakarat. Iya ko engka tau madang, gangkanna mate bammi. Maderri makkeda tolinoe makanja naseng matianna. Tenang-tenang. Sekalinna nengka tekadoi. Ya, apa tu naseng nengka nassempajang. Jadi, iyaro pahanna tau de nassempajang, de nengka lo masigi, nasehi. De to nengka nalo masigi, de nengka nassempajang, tenang-tenang, melo mate bammi, nasa de nasussai tau. Tau salama nasehi. Apakah ini bisa menjadikan ukuran? Tidak. Ya. Sementara engka tau sini tu tau malebbi kingka aja nasalo pegawai sara, imam dan sebagainya. Sessa pottu na melo mate. Wedding jaji naseng gurutta, yaring memang ni tawana sebelumna mate. Ipaccingi memang ni dengan melalui siksa sebelum meninggal. Ini bisa. Engka toro sini tu tau bingeng tere kadang nyero tenang memang bahkan naita iyaro onnaro onronna, ipitangngi suruga, gangkanna mario. Nakia makkeda malaika, "Tania onrong." Ada pernah saya dapat seperti itu. Ya. Nah, sehingga susah ditebak. Iku bicara. Bahkan engka tau-tau maderri malau pura kada wi kanja pamatianna semaga nasengka maneng anakna. Iya. Engka maneng yaseng anakna pole, pole Malaysia, pole Kalimantan, engka maneng saksikan. Padahal de nawedding iya lau kurang ero makkeda, engkana maneng anakna tau makanja matianna. Pekkoni ko wettunna malasa ladde italipungi maneng anakna lisu ko mena. Memang bagaimana tau e. Maka perlu lisu. Mitau cappureng. Yasenni makkeda, "Weh, kanja pamatianna, engka manengngi naseng anakna." Pada de nisseng makkeda engkana maneng anakna ro, engka manengmi nari mappangewang. Lettu mi mappangewang, mega tu muala, pura kutipa lakkai, pura kutipa bene, de pagaya tawaku. Engka itu mate madang, mallagai mappangewang, dan ini tidak sedikit kita temukan. Bahkan, biasa iruntu tauwe siuno-uno massilessureng gara-gara mana. Malah, engka-engka yundang matasia, aja nopo kada ketujunna. Mattengangi matasia nasigetta-getta te yolota. Pada kumi sijak guru. Laku idi na cucu, lebbi ke poji matasia, idi numi sayamba. Ipaja ka matasia. Pura iyaro tanai tauwe. Kada ka aga jero, assigetta-gettangi nange te pada kui mallaga. Nasai, iya mutu sas manae. Apa iya nasai iya to matewe dua kompinna. Ya, engka kompi satu, engka to kompi dua. Ah, inaro. Tabe. Engka ma dua kompinna. Mapparingerrang manya. Iyanaro naseng anakna kompi dua ro naseng, inaro melo naseng mani. Iya moro naseng oto yallagai bolai dan sebagainya. Iya, masih mending itu. Bahkan engka siuno-uno sini tomatoa malebbi kengke hadir. Coba bayangkan ini. Gara-gara mana? Bahkan mungkin juga alena gurutta Ustaz Mustafa, ko melo mattasia marummu tu ke Pak Bici. Aga marege mega marummu Pak Bici, Ustaz rampe-rampe waramparang. Iyaro mega ro. Ina tu melo mattasia rampe-rampe waramparang. Aga si? Nasawi ka Yerusalem. Engka mupi nasa tomatoa maya. De napaja mappangewang. Gara-gara mana? Makanya ko engka wedding bagi-bagi, tasedding aleta makkedai macawe naji mappanguju bagi-bagi memanni. Iya. Engka pale apa ko de gaga bagi, ada na mega orang. Poda bannya nata makkeda itu gawa di baga kona, paddissengengi banno pamanaraki assikolaki. Begitu. Iya. Sampai biasa engka telepon kiro, nolliki mak ustaz, loki mi jolo, penting naseng. Tarik kan? Iya, rekeng lao nak kasi. Keni ro anak nak tengah tama, peterru katama kemarae, keni mak nak kuri laleng. Matuani. Makumpe kacamatana. Iya, iya tasale tu kumpa di kacamata. Maka toni ro ala pendengarna. Ati pansyuti do cilinai. Kadengkani ustaz e, asa tobbi. Wah. Kalau la metani nanasu masuro mubbiki. Iya, angkani tu pale, maka magai naseng pangajari itu. Iyaro anak narinring atama kamara na jallo naseng pangajari itu. Kai, tau ruppu mi pangajari. Ka magi naseng, iya moji tu nae, iya itu de napaji Allah gai, iya mo he. Betul ne moji boleh naseng. Coba bayangkan sini tomatoa, biku makkuniro keadaan tomatoa hampir umurnya 100 tahun. Depa na mate na masessa gara-gara wijanna sama persoalan waramparang. Ya, iyana pentingna saya minta maaf dengan sangat. Iyana pentingna gesengi pendidikan agama. Iya ko mappahangi tau ri agama sini tomatoa malebbi ke hadir. Insya Allah mabela tu yasengi makkuro. De to wakkada de gaga. Iya. Nah, makanya itu insya Allah ya ko paham ri agama sesuatu itu ko katalekka ya wali alhamdulillah dan sebagainya. Iya. Ah, ini keadaan. Ternyata nangi loppo tomatoa upudanni. Ka magi de tabagi memanni. Magi de tabagi memanni. Aga napodangnga naseng, pekko ji nami ubage na tuo mupa. Demi pula makkeda pekko ni carata mabbage ko mate ni. Pekko ni carana. Ternyata iya lapong tomatoae biasa ini engkalinga kasus, nabagiang memanni anakna waramparana nabagi cappu, ternyata engka tomatoa, malasai tomatoae degaga patami rumah sakit. Magi nasaba dena gaga memang passu waramparang, pa nalamanni tawana, degaga nataroangngi alena. Jadi iyaro ternyata tomatoa iyaro nakkita uraro. Malasa ammana naseng na degaga melo patama ka rumah sakit. Apa pura manni bage? Pura nalamanni. Iya, nabalala toi itu iruntu sini tomatoa bikin ke hadere. Wija-wija engkai maparru di tomatoa. Iya, apalagi kalau warakka dinasaha. Alas salawalan ji. Iya. Engka metto yaseng maperru. Engka to yaseng malla perru. Ai, iya, Kak. Saya baru lihat lagi, sudah dua kasus di kami lihat di, apa namanya, di YouTube itu. Lebih semua tengkalinga kapan? Iya, baru-baru ita iye, appai massilessureng lo sarakkangi indo'na ko panti jompo. Magai, cauni murusui. Coba bayangkan, Bos sekalian. Iya ko itontong iyaro terriki. Iya ko tau maperru tontong iyaro gagaero, de nawedding de terri. Iye, sampai-sampai de napaja tanai. Tongeng-tongeng ga melo kissarakang indo'ta okko panti jompo. Iya ko tame naseng, saya minta maaf, tidak bisa ki datang jenguk dan sebagainya. Aga naseng, siap. Sebelumna ero engka to, duai massilessureng makkunrai. Iya. Alena lo laporo, icauni gare mampi indona. Naserakang ku panti jompo. Neke mega to lo pangajari, hei. Tissemoga nasengero indo'ta iyaro, iyaro pacaji kero. Iyaro malaki sara mongka makkuewi dan sebagainya. Engka to na polisi lo pangajari dan sebagainya pada akhirnya. Bahkan napau ko panti jompo makkeda, kalau dia sampai mati katanya, tidak perlu katanya saya dikasih tahu. Coba bayangkan, Pak. Makkukue, iya. Saya kadang menangis. Mita iyaro makalaka tongattoro tau yaseng malla perru. Ih. Iya nih. Yakko mabela tau yasengnge pappolo, yasengnge agama. Seperti itulah kejadian. Iya. Idi maneng ke hadire sukkuruki Bapak Ibu, engka laleng tollo maringkaling-kalinga. Iya, luar biasa, iya. Iya, tollo pengajian, lengi ko wenniwi, lengi ko subui. Maka mopa kasi ega kampong, melo kasi adakan pengajian. Na iya rejjina. Iya, pakkato mai laleng senagi Sasuke, maka je seri rejjing. Iya. Jadi turi mero turi moro mabbaca, mabbaca, maderri katobba ramalang aga ibaca ku saliweng ramalang. Saya pernah diundang ceramah, sudah dua kali diundang ceramah. Engka kampong yaseng Tanah Toro. Iya, 2000 meni attampara to lettu langi. Onro belane ro kampongnge. Iya. Waktu ku yunda pertama, de sama kada tanana je lalang oto lolo tu. Iya. Katu oto jeep asenna. Iya. Itu tu dan dulu ka ina ro anggota dewangnge monri tettung. Iya. Okko pallawangengnge perjalanan itu, podangngi pa anggota dewan, lakku engka moga ji tau matu maringkalinga koro. Makkeda engka ustaz, akade Pak, madiaji gaga kampongnge. Lettu sia koro kampongnge, makkeda sapiri otoe, Pak Dewan, makkeda Pak Dewan, ai ustaz. Ih, pale gana kanre renno otoe, nangi tu, kai. Awwa, aja ne ri ulang lisu. Akape kuni cabana nangi ro tadi, makkeda sapiri ko tappa masalah sale Allah po bame ko bulu. Perjalanan, Pak, untuk demi dakwahna Puang Allah Ta'ala. Saya sampai di Tanah Toro. Lettu ki okoro liwa riona tau. Magai nasau. Marejji je sasamuka si siaga maderri ustaz italepongi. Mappikiri je ko mello ko kunissa perjalanan. Iya, ini alhamdulillah. Nacenniri ki ustaz. Okko bate tiaji luar biasa, Pak. Kita bersyukur, patut bersyukur walaupun guru kita Ustaz Mustafa bukan asli di sini, tapi batena masareki luar biasa. Idi mani. Mega toni ro anak gurutta ro, anak gurunna ro, alhamdulillah. Boleh dianggap sukses. Termasuk alena Ustaz Ismail. Nah, sehari-hari itu tu pura Pak Guru ko, Pak Guru pidato, alhamdulillah. Termasuk Ustaz Ismail. Aku rasa kali namanya. Ustaz Muhsin. Luar biasa. Tania si to Tetiaji, ma bini to Tetiaji si, Lukman Kato. Nah, ini luar biasa pas sekali sini tuh. Ini kita alhamdulillah. Jadi mau ke kesempatan masare aleta untuk apa? Dapatkan ilmu. Sebab terus terang, marejji tu to mappangkau ke seddi anu madeceng apalagi persoalan ibadah, ya ko degaga paddissengeng ya kata. Marejji. Iya. Nah, jadi kasi biasa to mato maderri, napaja makkutana, cucu mugi jeru nak caraku massempajang. Sempajang aga, sempajang witri, dua jolo nappa ciddi, cocok ni itu, cocok ni. Itu nasaba ni kaka si sekolah SR ni riolo. Otan SR sekolah rakyat. Iya. Iya, ini alhamdulillah kesempatan besar. Sasare aleta. Sebelumnya to lembong roang saremeni aleta. Iya. Jadi Puang Allah Ta'ala luar biasa batena masareki. Iya, apalagi degaga tau dena sesekali matu ketika dia di akhirat. Okko lino ye kesempatan mabboko, apalagi tabbuluki magala, tabbuluki madisi. Apa itu ko to malasa, marejjing ibadai pagau, matoaki makkoto. Nah, terru mia jolo, terru mia jolo. Engka lalo makkeda terru mia jolo tomatoa to. Wah, kuma. Aga namulle pagau. Oh, tue, siwewa toni, parengngerang siliweng-liweng. Siagani ajero, siagani ajero. Nah, ini penting. Ya. Kenapa sini teman-teman lebih ke hadir? Kita ini perlu membekali diri. Iya. Tabokong memang nelita. Sebelumna lisu di pammasena Puang Allah Ta'ala. Na iya ko to mate na isarai mani. Aja kamma engka tau naparennuangi anakna, tabe. Bangsanana bere jamaah, de nacoco wakkeleki tau itu. Kade ko mate ka baja sangadena wajarang bere jamaahku, de nacoco. Idi pa. Iya. Itu lagi massumbang-sumbang massidekkae, tarennuangi anakta, niga misseng kalau toppoki kaddi. Natoppoki kaddi, maka rejjing. De nassumbangekki. Maka taseddi sesate di rejjinna di. Idi makkuragai wettutta tuo, depa to mallakkai, depa to mabbene, yakkuragaiwi, ipakengka waramparangnge. Sekalinna mateki, de dupa-dupaiki sari munri. Engka anakta yase parennuangi, na de nalai sara massumbang-sumbangi tomatoanna. Makanya saya sering sampaikan lewat takziah. Tabokongi memang ni aleta. Iya ko engka dalle-dalleta narengngi Puang Allah Ta'ala, assumbang memang ni aleta. Monri topa sero. Iya ko pole na massumbangi, de pai massumbang to mate. Nalaki saranata massumbangki. Alhamdulillah. Iya. Pamega menni sempajatta. Iya ko takko to mate, na mega to massempajangki, alhamdulillah. Pamega menni baca Quratta. Pale ko to mate, na mega to mangaji-ngajiangi, alhamdulillah. Ini. Jadi degaga cau itu koe di sini tomatoa malebbi kengka. Iya. Degaga aita sara. Aita masara betul nangi amal-amal aga weddingi pagau mo pakkada beccungi mo aga naile mana Puang Allah Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Niga pagau madeceng namoni simperre kama-kama. Iko makkeda te kama-kama, bettuanna de nulle mita mata. Kama-kama. Maderri sedding, ke sedding mata, la. Maki titangnga, wi kama-kama. Ko di tamateppe yasengnge kama-kama, ya ko engka baka manu pura nanroi manu e mangerra, lo di tampa iyaro. Kita tu nakaturu lo kama-kama. Bettuanna iyaro kama-kama e gambarang narampe gurutta makkeda, zarratin naumpamakan kama-kama. Bettuanna degaga de nataroki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Mupekko beccu'na pada kama-kama, taroki maneng. Namo mannia madecengmi padatta rupa tau, nadeke nareke deceng tu Puang Allah Ta'ala. Atulungi nasaba waramparang, atulungi nasaba paddissengeng, ataupun mendoakan saja orang jadi baik, itu sudah luar biasa nilainya dalam hidup ini, insya Allah. Tapi begitu pula sebaliknya. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Pagauki anu maja, amo de nissengi sininna pakkampongnge, naisseng Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wisseng je sappo." Aja musubbui. Bahkan sekarang ini orang sudah berani terang-terangan dalam maksiat. Nabanggakanni anakna, jama-jamanna anakna, sappa-sappa dallena. Padahal di tengah maksiat. Iya, bahkan indo'na pangajari, "We, baja tabayarkan anakta tajama iyaro." Aga jawabanna? "Makko manenni tau, we, nak, makko manenni tau." Alakui masolang memaki. Iya, dari to nak makkeda de je wakkuatu iya. Aja mpatamaki. Makko manenna satau, ina bicara cedde, passolangki, makko manenni tau, jadi samanna iyaro anu maja, iya na mega nappagau'i makanja'ni tu. Ini kekeliruan besar. Kekeliruan besar. Jadi mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala, aku palettukekki iyewe, mubba toni we to masianni roe, taddampai aku tappasala, talai sara aleta, sebbuluna to tuo mopo to madising, pamegaiwi deceng tapagau, pamegai te tobatta, insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.